Изключително интересен надпревар кој на крајот заврши со 1 разлика. Што сметате дека го одлучи победникот? Ja mislim da smo vrlo dobro otvorili utakmicu, brzo poveli za 3 razlike i mislim da više nego zaslužena pobjeda. Cijeli nadprevar mi vodili od 2 do 5 razlike i hvala Bogu da je završilo kako jeste. Sad smo na drugi poziciji, to je hoćemo. Sad malo pauze, relaksacije, a poslije nove godine ćemo se spremiti, vratit će se nam par ozlijeđenih igrača. Ja se nadam da će biti Vardar još bolji i da ćemo poslije nove godine imati razloga za veselje. Што значи за вас втората позиција пред зимскиот? Pa sigurno je to jedna dobra pozicija, znamo da ne igramo više s Barcelonom. Ja nekako računam da bi trebala Barcelona sve dobiti. Tako da imamo naravno još teške utakmice, ali imamo i ostale ekipe, tako da bit će to gusto, ali ja mislim da bi trebali biti samo bolji i nadam se da ćemo ostati na drugoj poziciji na kraju.